Üdvözletem a stream és a VOD nézőknek is. Folytatjuk tovább a Banishers-t. Megpróbáljuk a mai napon befejezni. Ez nem tudom, mennyire fog összejönni. De egy szignifikáns haladást azért szeretnénk elérni. Ha a mai napon nem, akkor nyilván egy másik napon, de be fogjuk fejezni. Szerintem nem olyan sok, 2 streamnyi játék idő van maximum belőle. Úgyhogy... hol hagytuk abba? Erre nem igazán emlékszek, hogy hol hagytuk abba utoljára. Hol vagyunk? Point of interest. Ajjajjajjajjaj. Alapvetően nekünk... ezek nem tudom, hogy mennyire... 53, itt hagytuk valahol abba. Itt voltunk már a közelben. Itt elvileg, ha adnak küldetést nekünk mellé contentet, akkor azt meg fogjuk csinálni. Amennyiben nem, akkor nyilván haladunk tovább. What are you doing here? Pigskin. Beszédünk van veled. I don't believe it. You're back. Why? Good day to you too, Thickskin. How do things stand since last I saw you? Would it please you to hear all is well and you are the author of it? Well, all is not well, and yes, you are the author of it. Kate is gone. Where? Why? We had an argument. Harsh words were spoken. She left for the woods. Akkor elment. I would have you bring her back. Elment a I don't have time to go chasing after her. What makes you think I do? You will do me this favour. After all, the situation is at least in part your fault. Miért a mi hibánk? My fault? If your bond with your sister is broken, I suggest you look closer to home. All was well with us before you came, Banisher, and now it is not. Folk worry. I must settle them with Kate's return. They still don't know what you did, do they? She's probably gone to the hunting lodge she likes to spend time in, near the road to Boston. Find her, bring her to her senses, then send her back here. Send her home. What's the word around camp? Word on what? How goes the situation here? After you travelled on, things here soured. Kate was much troubled, like I've never seen her. Days passed in silence. When at last she spoke, her fury shocked us all. And then she left. Just upped and walked out. Igen. I wish to be of service. Who in the camp needs helping? I don't bloody know, do I? I'm still clearing up Kate's mess. Everyone needs help, I shouldn't wonder. Jó, akkor ő megadta nekünk a küldetésünket. Well then, I'll be leaving. Ha minden igaz. Így van, azt tudjuk followolni. Csak szerintem, ha már itt vagyunk, akkor felvesszük itt mindet. És akkor majd utána befollowoljuk azt a küldetést, ami jelenleg aktív Okay, lesz. even listen to me. Let's talk to her and find out. Jó napot! Good day. Good day to you too, Mrs. Ake. So, what's the word around here? That depends. What is it that you want to know? Mindent is. I should really know about Thickskin. What can you tell me? I'll not speak ill of Thickskin, Mr. McWraith. She is a fine hunter. If I think of anything else, I'll let you know. I should really know about Kate. What can you tell me? She's a good kid. Petulant,
especially when her sister is involved. And her sister is always involved. Can you tell me a little about yourself? Me? I'm just a cook. I make soup, I feed people. I do my best like anyone. I'm entirely unremarkable. I am uninteresting. I pass unnoticed. How have you been? Better. There is no more writing on the wall. Kate assures me this is your doing. You're welcome. I see you have not informed on me. Yet. Your business is your own, as is mine. Do you remember the oak trees near the river where we first Az met? oaktrikre. On the bank opposite, I stored some supplies. They are yours. Ó, My thanks. oké. Ennyi? Akkor ő izét adott nekünk? I'll take my leave, Mrs. Hake. Yes, do that. Megvan a stash key, fasza. Ja, aha, ott van. Tehát oda el kell majd mennünk érte. Ja nem, hanem az itt lesz. Jó. Akkor menjünk el mondjuk ide. Howling in the fog. Jacob and Benedict's Valley. Maybe. Jacob can't come back, can he? No. But if it makes you feel better, we can go and check. Jó, akkor ezt is felvettük, illetve... Van még nekünk itt egy negyedik. Red McCraith, how very good it is to see you. Are you well? We make do. We're almost happy. Well, that's saying something, things being the way they are. We owe you for that. We'd like to repay you. If you can bring the iron, we'll craft you something fine. And glad to do it. I heard Fort Jericho used to have a blacksmith. Perhaps you'll find some there? How goes it, Mrs. Eden? Times are hard for everyone, but me, I've never felt so free. I'm almost ashamed of it. Almost. Freedom is good. What do you plan to do with it? You know, once, before I was unlucky enough to meet Fortune Heaton, I was a herbalist. Maybe I'll go back to that. Hát A akkor healer egy could be gyógyító useful. volt. Especially if by healing others, she heals herself. Wise words. Thank you. Oké, tudsz adni valamit? Let's trade, Mrs. Eden. All right, let's. Egy ruha. Aha. Physical... Lenne erre valónk egyébként. Equipmentek. Aha. Hát... Ilyen általános dolgokat azért tudunk eladni. De várjál már, én bájolni akarok, nem... Így van. Ilyen általános dolgokat eladjuk. Ezt szerzünk mindenhol. És ebből tudnánk venni... Nem tudom, amúgy akarunk mi ruhát venni? Nem is igen, 20... Nem tudom. Ezt megvesszük, és akkor még keveset el tudunk adni. Tudom én ebből. És akkor van még erre valónk. Jó. Thank you for your time, Mrs. Eden.
Thank you for your interest, Mr. McCraith. És akkor küldetéseket megnézzük. Chronicles, Hunting Cases. Akkor a mapról. Make it. Aha, erre is el kell jönni. Értem. Na várjál, akkor eljövünk ide, és akkor tudunk fast travelezni. Meg lehet, hogy tudunk upgrade-elni, és attól függ. Nem. Jó, fast travelezni viszont tudunk. Itten supply-ok. Jó, szerintem menjünk akkor ide, nem? És akkor bejelöltük. Így van, oda megyünk. Oh, Get rid of the other Spectre first. az. Ez gond. Jó, most már jók vagyunk. Igen, amúgy annyira nem kellene ez a harcrendszer ebben a játékban. Tényleg, tehát, hogy egy cső sztori játék lenne, sokkal jobb lenne ez a game. Jó irányba haladunk egyáltalán? Csak rohadt nagy kerülővel. Elvileg jó irányba jövünk. Ne szívassál. Itt ilyen köd van. That's no wolf. No scourge neither. These are Jacob and Ben's trapping grounds.
but I sense no stains. We keep looking. Igen, mert egyébként itt vagyunk, meg itt jó fele megyünk, csak le kell majd másznunk. This ivy is strong. Really strong. You don't say. Nem. Ezt megint majd egy másikkal kell. The fog is back, but it can't be Ben Stoughton's doing. Nor Jacob Lynn's. So, something else. Let's find the source. The descent is too steep with the fog. Cross the bridge. The path is easier there. Jó. Azt mondja a csaj. Akkor menjünk át a hídon. És akkor itt menjünk le. Egyébként amúgy tehát itt vagyunk. Kérdésem továbbra is az, hogy itt mit keresünk. Egyébként... Rohadtul nem látom, hogy mit kéne keresni. Aha, itt a köd. Oh, I do not like that. Wolves can't survive in this fog. So it's worse than a wolf. Good news. What carnage. I really don't like that. Oh. Egy alfa wolf. Just an unusually large wolf after all. Certainly seemed unusually murderous. Let's look around. Oh, what is inspecting? Footprints. They lead to the cliff face. No human could climb that. Akkor nem volt human. Jacob died right here. I Jacob think meg of is him at halt. times. Yes, so do I. De mi ölte meg? Claw marks. Whatever disemboweled this poor chap was much bigger than a wolf. No spectral traces. No spectral presence at all, as far as I can tell. Blood.
fresh. Someone took refuge here and was attacked on their way out. Igen, de be lehet menni? Someone's been here. Not Jacob, with him being dead. Whoever it was, they left nothing useful behind. Nem hagyott itt semmit. Slammed against the rock. Hard enough to kill it. No spectral traces. Oh, summing up. Someone took refuge here. Was attacked. Massacre of wolves caused the fog, but of whoever did the killing, there is no trace. Not a ghost, nor a specter. Something with an uncanny climbing ability. Well, I'm stumped. I suppose some mysteries are never solved. Ó, fejlődtünk, jó. Jó, hogy ez így ennyi volt ez a rész? Várjál. Ja, de lehet, hogy nem is kell tábortűzhöz mennünk a fejlődés miatt. Az Evolution-nél be tudjuk állítani, amit akarunk. Perfect Switch or. Megnézzük ezt. Hát nem lehet állandóan katanozni, Bence. Este egyébként lehet. Hogy az mellett döntöttetek. Szóval, nem miért. Mi az, hogy de lehet lesz? Azt mondja, hogy nekünk... Hova kell menni? Messzire. Akkor fast travelezünk. Hát este lehet amúgy. Akár. Azt mondja, hogy nekünk oda kéne eljutni. Hát akkor ide megyünk. Tényleg a héten meg kéne venni a monopodit is. Aztán már azt is lehetne nyomatni. Csak ahhoz kell ám idő. És hidden supply-okat keresünk itt is. Marha jó. Oh. Megdögölhetnél. Ó, jó. Fel is robbant. Nagyon jó. Csak innen elvileg mehetünk abba az irányba. Az arany kérdőjel az ott mi? Jellet megnézzük, ha tudunk arra menni.
De nem lehet fölmenni, itt egy híd van. Én csak ez nem visz minket arra, merre kell, ez meg lefele visz. Akkor nem megyünk arra. Nem lehet valahol fölmenni azon kívül. Nem. Ez itt egy barlang, tehát kéne fönt is lenni bejáratnak. What is this? Remember the wicked will I felt earlier? The same spell is upon this. We should find that ritual Seeker told us about. I've kept her notes about the hut location. Na, ezt lehet. Mi az Isten volt ez? Ládikó? Ja, meg itt leugrani lehet. Akkor ez annyira nem zavar minket. Ha itt... lefele kell mennünk, jó. Akkor lefele megyünk. Méghozzá ebbe az irányba. Jó napot kívánok! Itt mi beszéltünk amúgy mindenkivel? Zárt ajtók vannak, tehát nagy valószínűséggel nem voltunk itt bent. Senkinél. Na mindegy, menjünk tovább. De miért van egyre messzebb? És miért erre? Akkor erre.
Jó, itt nincs, akkor mászunk, ugye? Elvileg. És nem jó fejjel jöttünk, vagy mi? De... Hol vagy? Jó, itt is egy láda. Bartering for banishing. Ez volt It's az. like the old days. Thank you, Mrs. Hake. Kaptunk kis zsetont. Oké. Azt mondja, hogy itt van még... Ezt nem tudtuk megnézni. És akartuk igazából. És innen kéne eljutnunk oda. Álljátok, ha ezért kikapcsoljuk, ez rohadtul zavar, hogy a tábortűz is be van kapcsolva. Ez. Igen, erre. Ez fölfele mutat. Akkor magasabbra kell jutnunk. Még mindig magasabbra. Valahol föl kellene másznom alapvetően. Itt balra fönt van az a kabin. Ja, akkor az ott. Az a kabin az. Az az, amit el kéne érnünk. Szóval igazából ezen kell fölmásznunk. Hello. Down, boy. Azt hitted mi? Enough. Enough. Kate, where is she? No dust. Oh, whoever was here took all the guns. You'll have to make do with what you've got. Rose. Oh.
more serious than thick-skinned knew. Maybe there's still time, if we make for the bridge to Boston. Jó. Találjuk meg Kate-et. A Bostoni Bridge-nél már amúgy voltunk. Igen, csak be van húzva. Did you bring your gardening tools? No? Moving on then. És ezzel mit csináljuk? Tehát ezzel mit csináljunk? Mert az addig oké, hogy amúgy nekem oda át kéne jutnom, de nincs meg a manifestationünk, ami ehhez kell. Tehát ezt elvileg ezt nem tudjuk jelen pillanatban megcsinálni. Mit is mondok? Ilyen? Nem írta Creeping Ivy. Nem is tudjuk most jelen pillanatban azt kitanulni? Vagy még tehát nem is értünk el odáig ezekben a dolgokban. Outburst, a lépek biztos, hogy nem Shazam Veil. Jó, szerintem ezt még nem most fogjuk tudni megcsinálni, úgyhogy lépünk egyel tovább. Mi jelenleg ezt a helyet jelöli nekünk. Így van, és akkor utána mehetünk tovább a fősodorra. Tovább kell állnunk, sajnos. Nincs meg az a manifestáció, ami kell nekünk. Merre megyünk? Erre, de fölfele vagy nem? Nem. Mi volt ez? Ready and waiting. Ez gyors volt, pont ide jöttek egy sorba. Did you feel that? It's close. Igen, de merre? Something's concealed.
Barlang esetleg? Te hogy képzelted ezt? Igen? Na itt mi van? Túl sok minden. Ebbe az irányba kell tovább keresgélnünk. I feel a draft. From the invisible. Erről jöttünk, úgyhogy nem tudom, nem hiszem, hogy szerintem erre kéne. Olyan, mint hogy erre erősödne. Az ott nem egy ház? De. Na igen, de kijön. Oh. Igen, de kijövünk itt. Ez nem jó nekünk. Valahol ebben az ériában mutatja egyébként a dolgot. Egy fal esetleg. Szóval megcsináltuk. Esetleg itt a bal oldalt megnézhetjük, hogy itt mi van. Ugye itt volt egy fal, amit nem tudtunk megnézni. More efficient than cannon powder. És itt is egy ház. This must be Fear God's lair. Ez az. Hopefully his writing is still around. Remember the wicked will I felt earlier? The same spell is upon this. We should find that ritual Seeker told us about. I've kept her notes about the hut location. Hatoljunk be. Ritual of unbinding. This must be it. Yes. All you As have to I do knew. now is repeat Fear God's prayer to get rid of a curse placed upon an item. Egy ládikó. Curse chest. Unbounding. Strong you were, weak you now go. Ó, és akkor így unlockoltuk. És ez mit ad? Soldier of Fortune. Jaj, ez a cím. Hát... Strengthből leveszem úgy alapvetően. Hagyjuk egyelőre azt, ami van. Oda még mindig nem tudunk menni, mert nincs meg az a skillünk, ami kellene ide, úgy, hogy...
Megyünk tovább a fő sztori szállal, csak messzire kell mennünk. Úgyhogy tábortűz. Attack. Move it! Great! More fun. Try another one. It's coming for you. Oh. Kapta. This bite's not easily chewed. Reinforcements! Divert your focus. Get lost, won't you? Jó. Nem vagyunk meg? Most már meg vagyunk. End as one of the spectres you fought against your own life. A fate met by many a holy man unable to let go. Megyünk a tábortűzhöz. Ott egy láda? Nem egy olyan láda. Something's nearby. Where is it? Oké. Na, lassan itt lesz a tűzi tűz. Ha minden igaz. Ládikó. És kivesszük innen szépen. Nem akarom azt follovolni. Na mindegy, akkor nem veszi ki. Azt travelözünk. Ide. A shelterbe. Hunting kész, és melyiket followoljuk.
meg azt a rohadt tábortüzet, hogy berakja ott. Idegesít. Hanem... Ő kell nekünk. An innocent woman jailed. I mean, as wolf pelts go, it's pretty. We'd have more than enough It's of them. barbaric. Folk in An Boston officer are not must be short just, of wolf pelt. or else it all What do I do unravels. with this? Helen is You're a right. merchant. The truth Sell it. lies down there. I'd sell somewhere. sunshine to the Spanish, but This that is no is not the coincidence. problem. With This all more than connects enough back to the wool. curse. Bring me Greetings. Szavaz. Widow Ingersoll? Nem lehet vele beszélni. Shall we trade? I rather think we should, sir. What interests you? Mit van? Van itt egy iron. Nem tud nekünk nagyon nagyokat adni, amik... Ó, quest itemjei is vannak. I must take my leave. Akkor már tudom, hogy And mit may akarsz. God go with you. Oké. Neilnek kell elvinnünk a Quality Iron-t. Ó, az, ne szívassál már. És hogy milyen messze van? Hát gondolom nagyon messze, úgyhogy... Ezt is megnézzük. Még mielőtt elmennénk. Oda fönt van. You've saved our sorry asses, sir. Of that, there's no doubt. You've earned us a rare bit of rest, and that comes most welcome. You all right, soldier? You look drop dead weary. The dead don't sleep, do they? And me being asleep won't stop them coming. Can no one take your shift? We're short-handed as it is. Besides, I can rest and keep watch at the same time. Old soldier trick. All bullshit aside, what's going on? What do you care? I have my problems and you have yours, so let me handle myself. I ain't important, and I don't deserve no help. Wasted time helping me anyway. You heard the ilyen man. fasz. He wants no help. I see no reason to force it on him. For now, at least. Jó, akkor nem segítünk. Peaceful watch to you. Jó, akkor most innestől kezdve nekünk valami messzire kell mennünk, csak meg kell néznünk, hogy megéri-e egyébként. Csak most vissza ide. Aha. Oké, akkor visszamegyünk. Good, but you can't. Old soldier and all. All right. Let's start with his billet. Várj, akkor itt van még a missionünk, akkor csak dolgokat kell csinálni. Akkor még nem megyünk majd utána. Right. Andrew's things. Where are these? Honor of Bravery of Andrew White. The Phillips War. Reward. Given to a brave soldier. Van róla egy portrénk, mi szerint is. Igen. Jó, I hát ezt believe we olvastuk found el. Andrew's things. You are promoted to a role commensurate with your skills. This is our best lead yet. I wonder if there's an infirmary. After that, we might look for his train band record. Bent lehetett itt fölmenni az emeletre? Pretty empty armory. Looks like someone's been living in here.
ott. Vagy kívülről kell? Megképzelhető, hogy kívülről kell. El tudunk mi oda menni? Fel bizony. Ha? Találtunk A valamit? metal trinket to mark a life of sacrifice. Oh, I bet he'd rather have his sleep bag. Can't change what's done. Time heals all. Or so I'm told. Any idea who did this? Ghost. You may know a soldier by his trail of dead. Could be anyone. War never changes. Spiritual War. Ó, az hasznos lehet. Menjünk a másik helyünkre. Ezt is meginvestigételjük. Now, Mr. Peabody, I shall drain the first boil. Ready? Same sodding question every sodding time. No, I'm not damn well ready. Beszéltünk már ezekkel. Excellent. Then we'll begin. Be careful, goddammit! Careful! Ah! I know. Jesus Christ. I know. Are those your records? Yes. Perhaps someday they may help someone. Ugye beszélünk veled is. Do you have the supplies you need? I can treat a cough, perhaps cool a fever. Mr. Peabody needs more than calamine. But what he needs is not available and we must accept it. Oh. Years is a long time to live haunted. 13 éve. Ez igen. Suffering from soldiers nostalgia. Oh. Oh. Vannak gondok vele. White must have a will of iron. Kept it himself. Must have been hellish. I'll talk to Andrew. Might perk him up a bit. Vele nem lehet? My apologies. I did not wish to hush you. I just prefer to focus on one patient at a time. Welcome to the infirmary. I'm Nurse Wings. Anne, if it sets you Wings at ease. nővér. N Wings. I'm a Banisher. Name's McCraith, but you may call me Red. Red. A pleasure to see a friendly face. Or any face at all. What can I do for you? Na, mesélj mindenről. So, how'd you end up here? What brought you to nursing? That, sir, is a personal question.
I'm a personable man. That's not the same thing. I was sick as a child. Very sick. Afterwards, I swore I'd serve others when they were sick. And here I am. What about you? I fell in love with a Banisher. One of the best. Spent the happiest years of my life with her. And where are they now? Antea died in the meeting house in New Eden Town. Ah, that was you. I should have known. I'm so very sorry for your loss, Red. So very sorry. Times being as they are, how come you only have the one patient? Mr. Peabody's illness is unsightly. Fort Jericho has a history of contagion. Folk worry. What does he have? Not my place to say. You'll have to ask him yourself. All right. I'll not press you. Did you not fear infection? If I did, I would not show it. What's the word around here? I don't see folk much. I stay here, keep to myself. No visitors? No other patients? Helen Preece comes when she can. Captain Pennington would sometimes visit Mr. Peabody, but I haven't seen him in a while now. Mindenkiről meséljél. What can you tell me about Captain Pennington? He fought King Philip in the Wampanoag. Led his company well, I'm told. It's not for me to like or dislike him, unpleasant though he may be. Tell me about Helen Preece. The bold lieutenant's widow. He's dead some years now, and she's not remarried. She's as much a soldier as her husband was. A fighter. Commanding, too. Even dead, you can see his influence in her bearing. I think I know how that feels. What about you? How do you feel? I'm alive and well. I'll not complain. I can be strong for those less fortunate. You're a good soul, Nurse Wings. I do my best, Mr. McWraith. I'm sure you do yours. Oké, mindenről kérdeztük? Mindenről kérdeztük. Farewell, Nurse Wings. Farewell, and good health, sir. A Palit még megkérdezhetnénk alapvetően, nem? Who the hell are you? Oh, Queen the Mary safest. Stuart? Well, I've met Mary II, and she's a little prettier than I. I'm Red McWraith. I'm a Banisher. The Banisher come to gloat at sick old Cotton Peabody. Well, piss off. There's a sudden stink of death in here, Scotsman, and it ain't from me. Where did you fight, soldier? None of your business, Scotsman. Ja, értem. This, comrade, is why no one wants to talk to you. You know, soldier, you're a brawler and a rebel, and if you fought at all, I'll wager you lost. I'm a proper soldier, me. Self-made, too. Left the family farm and signed up to fight them Indians. I learned the hard way, in the blood and the snow. Fought under the captain himself, I did, and followed him here and joined the train band. When did you get sick? What's it to you? I'm not so sick as I can't give some nosy Scotsman what for. Aye. When I'm sick, I get surly too. Azért ennyire bunkok nem lehetünk. What's the word around here? No one tattles to me stuck in here. Captain came by once, worried for Andrew White. Seems the old boy screams in his sleep. There's a lot of it about. White's a gate guard, right? What's his story? He sees ghosts in his sleep. He's dreaming. Real ghosts come when you're awake. Tell me about the captain. Speak freely, I'll not get back to him. Let you get back to him. The captain is the best of us, and I'm proud to serve him.
Proud too to give him my guidance when he'd call. Not that he calls no more. Suppose he has too much on his plate. Time's precious for the likes of the captain, eh? Tell me about Helen Priest. I promise it won't get back to her. Lieutenant's wife. Stood second to the captain herself. Now she's in command. Quite the rise, no? How's life about the fort? What do you want to hear? It's cold. We're hungry. Welcome to paradise. Hát túlzottan nagyon jó információkkal nem As you szolgált. were, Mr. Peabody. See you about. Not like I can go anywhere anyways.